Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo para pecinta ayam, di video kali ini saya mau review produk dari toko kami yang bernama Toko Sahabat Ayam. Nah, kali ini saya mau review produk obat yang bernama Tebuan. Tebuan ini bermanfaat untuk mengobati ngorok dan senom. Nah, jika Anda berminat bisa langsung hubungi CS resmi kami melalui call SMS WA di nomor 085227902020 atau bisa cek di website kami di www.sahabatayam.com.